tabo haino rangsa gwati waman nei bukhano methap bai tongo tini Land Greater Land ma kai to sangjo to ganang chai thangmanai officer chai thangmanai rang bosta phaina bai tini safety kari kha security kari kha kichu kari kha jotono hope line tini kai jakai khana bubi kha lama bonong yang musu ala busaran sini phaima se koita kori mori koita biang ta bu hope line karan bo to hope line tana bo hope line tini tam khanya khana tam chanai khana tam khainai joto samaj bo hope line totally hope line permanent line kare awan bagani sengta permanent line ma khainai ani mani babuni busa ang mangnai ani bufa direct nai ani bufa tongai uyang kam khai to kai alada borok phai ana pupusino timote hei kokona ya tha tha sirion lasa hayadba bui phai ka abonin bufa bai nongma tongnai hayadba gawo bai sin borok no naikol nan bagai bihik ni সমস্যা বুসাই সাইমানো hayadba বুসাই সমস্যা bihik সাইমানো o paran borok ni সমস্যা o paran borok সাইমানো bu agot na sosma tubi tongnai bukinong paratam to ano tini sap sakamo oyen tei butika phaita ang bahai ka saimano tini si tak phaidro biang ni tei tamo biang dongur ang saimano he hinga a saiman chani no jibon lai thangbai borok ni sering jani no gawon bagene o paran borok no sina nangnai o paran borok no songna nangnai aporo moyal ni borok no songna nangnai amo hai ka seng tere khlanya thangna hangkai puila sagang seng system ma khlainai tui dulmung tui bahai ka dul jangnai abo khai tui dulnai rok do apa dang je sai tomata tui dulmung tibrasa seng bahai ka sinijak seng tam hne sinijak sengno thanja nge hino thanja bahai keng nai ba thanja kuno dharma baya tabo nangki christian hinda sinijak na hindu hin sinijak bahai ka sinijak na sala nang christian da hine sinijak na hindu na nang BJP hine sinijak na CPM hine sinijak boba sinijak banda na motha hinda sinijak na BJP hin sinijak amti he kuno thanjangya abung bai thanjangya bisojit ni bo sinijak ya puila sangan sinimungtamo ang mutei parani arab obo sangwa asayo an bukung bara an mokol muglele sa kormo pok borok sawo ani kanmungkano ang godok muya chini rang puisa orthonoiti financial institution obo kore hinka je kono jatiyo hasakani kemai thango hinka abon bai sing mo sanaman pore obono tei chabai naithokai tei dulna abono hinkai naikol phang mane government aba government nei noro phantok bichiri dikhai nang abo bora tax ma jamno naikol nang ka sing government ma kana government of Tiprasa tini je government of Bansa tini je tongmane government of Bangladesh hinjabo aho sini bagiya are bobin bosan chare gari janon charnane bobunia jagani phayo buini ha singo joto yakaba jakta Tiprasa tam khaina khaya abo joto no nokhasa kani simi rangsa wana wati wana hne chino saiton jadiba nokhasa kan simi no rangsa wati wanai afro ka jing joto ganang nai joto no officer nai yakaba de cinta khai kun dormo ki chupang kre dunia ki chupang kre bohok ma pungna nangnai ang age ate duse decide khayo robbaro giza ma thanai a robbaro khana ang maisana bo krin tho maisanan bagai buindo ko ma thangra nai masanan bagai na giza thana duita decide ma khayo maisana ma thangra aro giza bahsun kaham jimana ab habya bokhro ko habya gaw bai sing maisana ni bagai se sing joton ki somba khaya gaw bai sing tam khaina nangnai kami yo sing kami ni maisana hangke mai boja thanga maisana bon ma thangnai bilai ko udaipur dokol khaina ni uri matabari dokol khaina mono jot sing ma khaina government of Tiprasa sing ma khaina Tiprasa busuk bang sabo kana bigra sabo masaya manangya sabo busuk porja tong sabo bekar tong sabo beri randi kulai tong kha posinai kri sabo yathai koso sabo bata maya joto sungabono sarbe khwaye masa ka Tiprasa no mati khlainai norok tewai sano ringde phainai masa ka 15 lakh ne oro kisa kutumboi ma khana nai barbar ang phaimana ja যেমন 2000 বরক 1000 বরক আর 4 বার ফাইব কোন লস করে 10 বার ফাইব কোন লস করে কে একবার ভাই দাও বুঝিয়া নতুন কা কলম ভাই
Napan. Kisi sapan bude buzi baik na. Kisa se buzi yang kata belai dukung. So ekbar baik tu buzi nak kau dia.